road. A lot going on. That ain't true right here. My headphones just went out. I'm having a bad morning. There's something wrong here. Get someone else to do what? What the hell are you talking about? It's kind of early for me to be on this shit, but I've been at work the last 2 days for a long time, and I really want to play this bitch, so I don't care. I'm going to try to play it through this little box. Like, I'm watching myself play the game through this. I'm not going to do this. God damn it. Not having that shit again. Bullshit happening. I'm playing one in, one out, motherfucker. A Titan attacked us, one with intelligence. Strangely, it chose not to kill us, opting instead to change course and vanish. I was overcome with relief that surviving at least the brush of, with the latest brush of death. Armin, however, was lost. Well, fuck this shit. His face was frozen and disturbed. Soon you know why. The Titans make mission. Central. Yeah. Okay, cool. Okay. See? You an asshole. You don't even need to be in here with all that, man. I don't need powers. This will be fucking me up when I be playing this shit. Too many goddamn buttons as it is already.俺たちの馬も連れてきてくれりゃいいのに。くそ、これじゃどうすることもできねえぞ。そりゃあの巨人を追い抜いてリヴァイ藩のところまで先に行くってことか。大丈夫なはずないだろ。奴は知性を持ってる。 Well, I'm just trying to get to the middle so I can fight that hoe again. Fuck that, bro. まさか一人で行くつもりなの？とにかく落ち着け。仲間が死にに行くのを黙って見送れってのか？ I'm him. Lucha, wait for me.
ありがとうございます。中央の情報はアルミンは言ってたんだよね。作戦企画室の情報とは違うけど、私たちは信じて探してみよう。 知性のある巨人がエレンを狙ってるんです。リヴァイハンがどこにいるか知りませんか？リヴァイハン、こんなところにいるわけがない。 作戦企画室の配置と違うだろう。この人の班は見てないみたいだね。この辺りには複数の班が展開しているはず。順に回って情報を集めてみようよ。 拠点が生成できないんだ。手伝ってくれ。助かったぜ。おかげで拠点はできたが、なんでこんなところに拠点が必要なんだ。やるしかねえだろ。 以上は行かせんと。また戦ってるよ。助けに行こう。リヴァイハンの現在位置は分かりませんか？急いで知らせたいことがあるんです。 Bro, is Eren actually with us or some shit, bro? Because I'm not seeing this man on the map. Like, why does this shit say this in the corner, bro? Y'all not taking me nowhere. I guess I gotta get a fucking full squad. Definitely not.
Fucked up. Oh, what the fuck? Why you do that? Okay, the top of the list is me, Master. Alright, finally got a fucking flag I gotta go to. Where's Sasha? Bro, I know I'm not tripping. There she is. Bro, I gotta help her take down the last Titan and recruit her. I gotta wait till she gets her fucking gun. Need some help later. She could fucking help. Stop fucking taking off, bitch. No, where you going, dude? Pressing B. I'm sitting here pressing B. You know what? Alright. I'm a fucking horse. I quit. Fuck you, better talk. こんなに巨人が現れるんだ。いたよ。急いで助けよう。なんとかしねえと。知性のある巨人がエレンを狙ってるんです。リヴァイ班を見ませんでしたか。確証はないが、隊列を見た気がする。おかしいな。こんな位置にいるはずないのに。 この辺りの班が近いのかも。あとは私たちで何とか見つけよう。見て、縁談だよ。あっちに誰かいるんだ。行ってみよう。あの人、リヴァイ班の人じゃないかな。相手してやるか。 討伐に手を貸してほしいんだ。やったな。やってやるよ。なんとかしねえと。 班から離れたところを襲われちゃって。知性のある巨人がエレンを狙ってるんです。早く兵長とエレンに伝えないと。知性のある巨人、分かった。案内する。あなたは私の伝令任務を代わってくれる。わかりました。あとは頼みます。あの赤い円団が見える？兵長たちは今 あっちの方向にいるはずだよ。急ごう。リヴァイ兵長、知性のある巨人が現れてエレンを探しているようです。俺たちはこのまま移動を続ける。お前たちもエレンの護衛に加われ。
みんなは無事なのか？一体何がどうなってるんだ？おい、余計なことは考えなくていい。黙って移動に集中しろ。 Okay, we're not supposed to get off the horses in this. Go straight from the shade. They weren't supposed to get off the horses, I know what I was doing. So everybody get back on their horse and be like, fuck you, bro, we ain't gotta stop and just fight all of them. メガタの巨人により右翼側が壊滅した調査兵団だった。撤退はせず、そのまま巨大種の森へと侵入した。 兵長、ここ森ですよ。こんな場所じゃ巨人の接近に気づけません。分かりきったことをピーピーわめくな。もうそんなことできるわけねえだろ。 この森の中じゃ事前に回避しようがない。立体機動に移りましょう。リヴァイ兵長、指示をください。この班の使命はそう、このクソガキに傷一つつけないよう尽くすことだ。命の限り俺を監視するためなんじゃ。相手してやる。俺たちはこのまま馬でかける。いいな。かけるって一体どこまで。それに奴がもうすぐそこまで。エル、前を向いて走りなさい。戦いから目を背けろと。なんで俺は人の力にばっかり頼ってんだ。自分で戦えばいいだろ。やめなさいエル。巨人化が許されるのは自分の命が危うくなった時だけ。 エレン、お前は間違ってる。やりたければ俺には分かる。どんなに力で抑えようとも、こいつの意識を服従させることはできない。俺たちの判断は当てにしなくていい。選べ、自分を信じるか、俺やこいつらを信じるか。俺には分からない。ずっとそうだ。自分の力を信じても、 信頼に足る仲間の選択を信じても、結果は誰にも分からなかった。せいぜい悔いが残らない方を自分で選べ。なかなかやるな。だが調子に乗るなよ。 I was not gonna go until I killed him. Yeah, so where's my horse? Shit. I'm trying to think of it. Where was it? Make them. Okay, where are they? Okay, y'all still fighting. Cool. My horse has a problem. Like,
something wrong with it. It's effective. Okay. I don't remember seeing her. とは一旦別行動。適切な距離であの巨人から得れを隠せ。いいな。まさかあの巨人を生け捕りに。どうだエレン。あの巨人を捕らえたんだぞ。これが調査兵団の力だ。舐めてんじゃねえぞ。バーカ。わかったか。 じゃないか。慎重すぎて困ることはない。行くぞ。なあ、アルビン。今森の奥で何かやってるみてえだが、なんとなく察しがついてきたぞ。あの女型の巨人を捕獲するためにここまで誘い込んだんだな。 正確に言えば、エルヴィン団長の狙いは最初からそれだった。壁を壊そうとした巨人は多分エレンと同じ能力を持つ人間だ。なら真っ先にやることはその人間を特定すること。そして、さらに彼らの一員とおぼしき女型の巨人を捕獲すれば、この世界の真相そのものが手に入ると期待できる。 無事だったか。あっちはどうだった。そうか、やっぱりあの音は女型が罠にかかった音だったってわけだな。それにしてもどうして団長はエレンが壁を出たらそいつが追ってくると確信できた。トロストクが襲撃された時、彼らは途中で攻撃をやめてしまった。 ボールローゼを塞ぐ内扉まで破壊しなければ、彼らの目的は達成できないはずなのに。おそらく途中でそれどころではなくなったんだ。理由は壁の破壊より重要視すること。つまり、エレンが巨人になって暴れ回ったこと以外には考えにくい。ってことはつまり、エレンの巨人化をあの場所で見ていたもののの中に 情報員のようなのがいるってことか。だからこそ、この作戦を一部の兵にしか教えなかったってことかよ。だが、だとしても釈然としねえ。もう少しくらい多くの兵に作戦を教えておくべきだったんじゃねえのか。ああ、最初からそうしておけば、 犠牲は少なくて済んだはずだろ。後でこうするべきだったっていうことは簡単だ。でも結果なんて誰にもわからないよ。だけど選択の時は来るし、しなきゃいけない。団長は100人の仲間の命を切り捨てて壁の中の人類の命を選んだんだ。
大して長くも生きてないけど確信していることがあるんだ。何を変えることのできる人間がいるとすれば、その人きっと大事なものを捨てることができる人だ。化け物をもしのぐ必要に迫られたのなら、人間性をも捨て去ることができる人のことだ。何も捨てることができない人には何も変えることはできないだろう。我々の任務はこの巨大樹の森に巨人が侵入するのを阻止することである。すべての巨人と交戦する必要はない。森への巨人組発見していく蓄積を。ふっふっ、巨人を食い止めろだと。ふざけた命令しやがって。じゃあそれじゃあどうするの。どうするって、それは命令にしてる。お前もそうするべきだと思うんだ。救援要請だ。 Oh fuck! Come on, come on, just do it. Come on, just swing at me. I'm gonna fuck you up.Bro, I only fought two. They are moving fast. ここに迎撃用の拠点を作ることになったの。あなたたちも手伝って。やったな。やってやるよ。Does it allow me to recruit people now? みんなうまく使ってね。Okay, I give up. I swear there was like a recruitment feature. You can, like, I guess you can't keep up. Oh, I guess if they got a rank by their shit, huh? So I can grab these two idiots.ここに拠点をこさえなきゃならねえってのに、あいつら邪魔しやがって。ユミル、僕たちも手伝うよ。ユミル、そろそろ準備はできた。ああ、拠点を作っておいてやったぞ。私に感謝してありがたく使えよな。やったな。やってやるよ。
これで貴公子は駆逐できたな。 なんで急に走り出したんだ。 こいつら全部貴公子だったのかよ。 なんでもいい、 ここを通すな。 Where did you even come from? Oh, what the fuck? I ain't never had this one happen. Who called me in the mouth? I can't do it in the fucking truth. I'm out of them hoes already, bro. I swear. What are you talking about? Okay.
心は片付けたが、仲間とはぐれちまったみたいだな。森の中の様子はどうなってるんだ。さっきの叫び声は一体。かなり討伐はしたけど、森の奥に入ってしまった巨人も少なくないはずだ。やってやるよ。Bro, just come out so we can lock you up, dog. This would have been a lot easier. Teme, bikkuri shita janai ka. Elbi, niyo zo. Hougaku wa zen houi kara tasu douji ni. Nanda koitsu ra wa issei ni mori no naka ni?おいてめえ、さっき何かしやがったな。いいよ。女型の巨人を狙っているのか。全方位から巨人出現。Bro, what do you want me to do? Yeah, right here. I didn't even know I was that close to him. Megata wa shibun no karada wo tabesasete hokaku kara nogareyou to shite iru no ka?Bro, it's just a titan pit. Like, what do I do? Jump out and jump back in. あの叫び声で巨人どもを呼んだってわけか。Oh, shit. 面倒なことしやがって。自分の体を食わせて証拠を隠滅しようというわけか。ねえ、どんどん巨人が集まってくるよ。私たちには興味がないみたいだ。やってやるよ。なぜ？副隊長、考えるのは後にしましょう。Y'all not even fighters, bro. Y'all just supports. I can't even get y'all to fight. I don't want Armin and John no more. Hey, bro, that's what we want. Why don't you get out of there, hoping, right? Nah.
イツらを全部倒すのはさすがに無茶じゃないですか。敵引き際はエルヴィンの判断だ。今は目の前の敵に集中しよう。Trash ass swing. That's not bad. に切り抜けられてよかったですね。すまん、助かったぜ。西側に集結し、陣形を再展開。カラネスクに帰還せよ。やられたよ。なんて面だ。てめえ、そりゃ。敵には全てを捨て去る覚悟があったということだ。まさか、自分ごと巨人に食わせた情報を抹消するとは。But one of them got her leg. That's gonna be GG's for me. I need to go fucking get food. 審議所であれだけ単価切った後でこのざまだ。このままのこのこ帰った後で考えよう。今はこれ以上損害を出さずに帰還できるよう尽くす。今はな。俺の班を呼んでくる。待てリヴァイ、ガスと刃を補充していく。時間が惜しい。十分足りると思うが、なぜだ。命令だ、従え。了解だ、エルヴィン。お前の判断を信じよう。お前か、何をもたもたしてる。なら
さっさと撤退しろ。遅れるな。総員撤退だ。作戦は終了した。If you're still here, you're not subbed. Subscribe to this, the channel, like the stream. I'll be back.